Loron di'ak maluk sira, hamutuk fali ho ha'u Efisiana da Costa iha programa editoriál. Di'ak maluk sira, hanesan baibain programa editoriál ba edisaun ohin loron nian, ita hamutuk fali ho editór jornál STL, Señór Germano de Souza. Loron di'ak, Señór. Loron di'ak, Ibu Ndia. Di'ak ka lae? Di'ak. Di'ak, hanesan baibain ita-nia publikasaun ne'ebé maka importante loos iha editoriál ba edisaun loron ohin nian, loron kuarta, loron 21 fulan Setembru tinan ida-ne'e nian, ho nia konteúdu ne'ebé maka importante loos, tanba sá mak ohin redasaun deside ho nia títulu Ai-moruk la iha maske orsamentu jerál biliaun 3 resin. Obrigadu. Ohin iha loron 21 fulan Setembru 2022, iha edisaun, iha editoriál STL foti kona-ba ai-moruk la iha maske orsamentu jerál biliaun 3 resin. Tanba, durante ida-ne'e, kada tinan Parlamentu Nasionál sempre debate orsamentu jerál ne'ebé maka aloka ba Ministériu Saúde osan ne'ebé boot. Maibé, nafatin sai preokupasaun ba komunidade sira-nian, no mós tantu husi sosiedade sivíl. Tanba sá? Orsamentu ida-ne'e, maibé iha problema ne'ebé maka durante ne'e hasoru, iha falta ai-moruk ba beibeik. Dala ruma pasiente sira bá konsulta iha Hospital Nasionál Guido Valadares, sira simu fali reseita atu bá sosa iha fatin seluk. Maibé, ita haree husi iha tinan 2022, ba dala uluk Timor-Leste ho orsamentu jerál Estadu biliaun 3 resin. Ida-ne'e ba orsamentu jerál Estadu. Tuirmai, iha mós orsamentu ordináriu ho montante biliaun 2. Tuirmai, husi orsamentu retifikativu sai ba biliaun 3 resin. Orsamentu ida-ne'e boot maibé realidade atendimentu ne'ebé maka iha, sei iha fallansu barak. Maka hanesan ohin, dala ruma pasiente sira bá konsulta, maibé doutór sira fó fali reseita ba pasiente sira bá sosa ai-moruk iha liur. Entaun, ida-ne'e sai hanesan preokupasaun, i sai hanesan perguntas boot ba sosiedade, boot ba komunidade ida-ne'e. Oinsá maka atu rezolve ida-ne'e? Liuhusi biban ida-ne'e, liuhusi editoriál ne'ebé maka ohin STL foti ida-ne'e, ne'e signifika hatudu ka fó hanoin ba governu, liuliu Ministériu Saúde, buka alternativa para atu rezolve problema ida-ne'e, rezolve kestaun ida-ne'e, rezolve preokupasaun komunidade nian, liuliu kona-ba ai-moruk. Se lae ita loron bailoron ita maka halerik, komunidade sira halerik hela de'it, ai-moruk la iha, to'o oinsá maka bele dezenvolve setór saúde iha rai doben ida-ne'e. I nune'e mós, haree husi parte ida-ne'e osan barak, orsamentu boot, maibé iha área rurais ne'ebá sei falta ai-moruk, falta mós ba, falta funsionáriu saúde sira. Buat sira-ne'e hotu sai kestaun boot ba ita. Tanba ne'e mak ohin ita foti kestaun ida-ne'e atu nune'e bele fó hanoin ba, hanesan ohin dehan, fó hanoin ba ministru, Ministériu Saúde, oinsá bele rezolve ida-ne'e ba oin atu labele akontese tan iha tempu mai, futuru mai. Sin. Tanba ida-ne'e, kada loron sempre sai mós preokupasaun ba iha pasiente sira ne'ebé maka durante ne'e konsulta iha ospitál. Ne'ebé to'o agora ne'e sira nafatin seidauk iha. Ho nune'e ita kontinua fali ba iha informasaun ne'ebé maka ohin loron STL publika. Hanesan baibain publikasaun jornál STL sempre to'o iha pájina 12. I no mós, informasaun ne'ebé maka importante i sai hanesan headline ba iha Pájina dahuluk nian ne'e maka Fraternidade Umana meius haforsa rekonsiliasaun. I tanba sá mak ohin loron redasaun STL deside ona notísia ida-ne'e maka sai hanesan headline ba iha ita-nia pájina dahuluk nian? Di'ak, ohin ba pájina dahuluk STL edisaun ohin nian, 21 Setembru 2022. Foti notísia ne'ebé maka importante iha pájina primeiru maka Fraternidade Umana meius haforsa rekonsiliasaun. Ita hotu hatene katak Timor-Leste bainhira hetan ukun an hasoru dezafiu, hasoru problema barak. Sai husi konflitu. Tanba ne'e maka hanesan Diretór Ezekutivu FONGTIL Valentino da Silva Pinto alias Koko, iha ne'e foti kestaun ida-ne'e kona-ba Fraternidade Umana meius haforsa rekonsiliasaun. Loos duni, bainhira Timor-Leste hetan ukun rasik an, maske iha tinan 24 liubá hasoru problema barak, mate, terus, hamlaha, mate ba hamlaha, mate ba torturasaun, maibé Timor-Leste mantein, depois de hetan ukun an, mantein kria pás, estabilidade, mantein kria halo relasaun bilaterál ho nasaun ne'ebé maka iha tempu ne'ebá, iha tempu ne'ebá mai iha okupa iha Timor-Leste. Ne'e duni, iha tempu ne'ebá kria rekonsiliasaun. Entaun rekonsiliasaun ida-ne'e la'ós to'o ba ne'e de'it, to'o ona rohan, maibé rekonsiliasaun ida-ne'e presiza tebes atu kontinua ba oin. Tanba ne'e maka governu agora kria tan planu kona-ba harii fraternidade umana. Ne'e hanesan buat ida ne'ebé hanoin ida ne'ebé di'ak atu nune'e bele hametin di'ak liután relasaun entre nasaun seluk, liuliu nasaun viziñu, kona-ba rekonsiliasaun, atu nune'e futuru mai Timor-Leste nafatin kaer metin rekonsiliasaun sai hanesan bukae ida atu bele halo relasaun bilaterál ho nasaun sira seluk ho di'ak, liuliu nasaun viziñu hanesan Indonézia, Austrália, ida-ne'e ho di'ak, ida-ne'e maka sai, tanba ne'e maka ohin ita foti ida-ne'e sai hanesan títulu ida-ne'e importante para atu hanesan esplika mós ba komunidade sira katak rekonsiliasaun ne'e ninian konteúdu maka ida-ne'e. Loos. Di'ak, aleinde ne'e ita nafatin iha pájina dahuluk ne'ebé maka STL mós fó sai mós informasaun ne'ebé maka importante loos, ho nia títulu Edgar, Timor-Leste sai naroman ba mundu. Iha ne'e ko'alia mós kona-ba Timor-Leste sai naroman ba mundu. Ne'e liafuan ida-ne'e mai husi Vise-Primeiru-Ministru Santa Sé, substitui Sekretáriu Estadu Arsebispu Edgar Pina Parra, wainhira inaugura sede nunsiatura iha Timor-Leste. Ne'e tanba iha semana hira liubá, ita-nia amu Dom Virgílio bá simu ona knaar foun nu'udar kardinál. Ida-ne'e maka atu alkansa knaar ne'ebé maka iha husi Vatikanu mós delega Vise-Primeiru-Ministru husi Santa Sé nian mai para atu inaugura fatin ne'ebé para atu kardinál Timor-Leste hodi hala'o servisu ba iha fatin ne'e. Tanba ne'e maka ohin ne'e ita foka kona-ba ida-ne'e. Loos. Di'ak, kuandu ita kontinua nafatin iha pájina dahuluk nian kona-ba internet lentu maibé kustu boot. Ida-ne'e mós problema ida-ne'e agora daudaun sai hanesan preokupasaun boot ba komunidade sira, tantu komunidade rai-laran no mós ba sidadaun estranjeiru sira ne'ebé maka agora daudaun iha Timor-Leste. Tanba internet ho kustu ne'ebé boot, iha semana hira liubá to'o mai ohin loron sempre hetan krítiku, hetan krítika husi sosiedade sivíl, no mós husi, inklui mós Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak rasik, tanba problema internet ne'e, internet maske selu karun iha tempu ne'ebá, ha'u sei sita nafatin Señór Primeiru-Ministru ninian liafuan katak ita foin loke ibun bosok de'it, osan mohu tiha ona. Jadi ita la hatene katak oinsá. Entaun, ida-ne'e xefe governu foti sai preokupasaun hodi provoka kompañia husi internet, kompañia husi telekomunikasaun ne'ebé mak iha Timor-Leste para atu oinsá haree ba kestaun ida-ne'e. Loos. Entaun ohin ita durante ne'e, ita hetan ita-nia notísia foti kona-ba sosiedade sivíl, foti kona-ba preokupasaun komunidade nian, maibé ohin ita hetan responde másimu husi governu. Maka Ministru Transportasi Komunikasaun José António responde ba kestaun ida-ne'e. Iha responde ba kestaun ida-ne'e, maka tuir ministru ninian hatene katak durante ne'e akontese rede internet la'o la másimu, la'o, agora daudaun liafuan dehan katak neluk, ne'e tanba tuir iha ne'e Señór Ministru rasik hatete tanba durante ne'e ita-nia kapasidade tun ne'e tanba ita iha ne'e ita uza de'it 0,20 gigabyte. Ho ida-ne'e maka sai hanesan preokupasaun halo dala ruma internet la'o neluk. Maibé atu responde ba preokupasaun ida-ne'e, parte ministériu mós hatete katak sei buka alternativa atu nune'e hasa'e gigabyte husi 0,20 ba fali 1 megabyte. Gigabyte. Gigabyte. Deskulpa. Ida-ne'e maka responde ne'ebé maka husi Señór Ministru Transporte Komunikasaun, Transporte Komunikasaun. José António ninian. José Agostinho. José Agostinho António. Sin. Di'ak, ho nune'e ita nafatin kontinua pájina dahuluk nian, informasaun ne'ebé maka importante mós, ho nia títulu kona-ba konta bankária únika, idozu tarde simu osan. Iha ne'e mós ita ohin ko'alia mós kona-ba konta bankária únika idozu tarde simu ne'e, loos duni iha ne'e ohin, ida-ne'e mós hetan ona responde husi parte governu, Ministru Asuntu Parlamentár no Komunikasaun Sosiál Francisco Jerónimo, iha ne'e rekoñese, maibé iha ne'e parte governu sei buka meius para atu hadi'a. Tanba iha ne'e husi governu hatete katak dala ruma mós bankária úniku ba bolsu da mãe no mós ba idozu. Konta bankária ida de'it tanba ne'e iha komplikadu. Tanba iha konta bankária dala ruma iha failansu ne'e mak iha komplikadu, maibé husi governu sei buka meius para atu rezolve preokupasaun sira-ne'e. Di'ak, ho nune'e ita kontinua pájina daruak nian kona-ba pájina polítika no lei. Iha ne'e mai mós redasaun deside ona informasaun ne'ebé maka importante loos, hodi sai hanesan headline ba iha pájina daruak nian maka Governu atribui nasionalidade ba Maxtal nia oan. Ohin STL mós iha pájina segunda mós foti kona-ba governu atribui nasionalidade ba Maxtal. Ita hotu hatene katak Maxtal nu'udar jornalista ida ne'ebé maka iha tempu invazaun Indonézia, liuliu iha tempu akontesimentu 12 Novembru iha 1991, Maxtal maka sai hanesan jornalista ida ne'ebé fó nia aten-brani, lori sai lori sai dokumentus kona-ba akontesimentu ne'ebá maka iha tempu ne'ebá. Husi akontesimentu ida-ne'e, husi dokumentus ida-ne'e maka sai hanesan evidénsia ne'ebé maka hatudu ba mundu katak Timor-Leste, populasaun Timor-Leste hakarak duni ukun rasik an. Tanba ne'e mak sira brani fó an ba mate, fó an ba hetan torturasaun, i problema oioin, maibé sira prontu. Entaun, husi Makistal ninian dokumentu sira-ne'e maka akontese, maka ohin loron, to'o mai ohin loron ita hetan independénsia, i ida-ne'e maka governu Timor-Leste mós hanesan fó nasionalidade ba saudozu nia oan sira, ne'e hanesan onra ida ba saudozu nia oan sira para sai hanesan istória ba futuru katak Timor-Leste bainhira hetan ukun rasik an, ne'e prosesu ukun rasik an maka ida-ne'e. Ida-ne'e maka hanoin ne'ebé mak di'ak husi governu atu fó ida-ne'e. Di'ak. Aleinde ne'e ita nafatin iha pájina daruak nian polítika no lei, iha ne'e mai mós STL fó sai mós informasaun ne'ebé maka importante loos, ho nia títulu Timoroan 600 liu iha vaga F-FDTL. Iha ne'e mós timoroan maske ohin jornál mós foti kona-ba timoroan 600 liu vaga F-FDTL. Loos duni, iha ne'e bazeia ba rekrutamentu ne'ebé maka parte instituisaun F-FDTL halo, ya, konsege timoroan 600 maka liu duni iha vaga ne'e. Ne'e hatudu katak maske Timor-Leste hasoru dezafiu oioin, iha preokupasaun oioin, iha opiniaun oioin, katak osan la iha, ida-ne'ebá. Maibé instituisaun ida-ne'e mantein fó loke kampu traballu ba joven sira atu nune'e inklina an iha instituisaun defeza Timor-Leste nian hodi sai lutu ba nasaun ida-ne'e. Tanba ne'e maka kada tinan ohin loron F-FDTL loke tan vaga i konsege timoroan 600 maka liu husi vaga ida-ne'e. Di'ak, ho nune'e ita nafatin iha pájina daruak nian kona-ba reajusta lei protesaun labarik antes aprova. Loos duni, iha ne'e mós ita ko'alia kona-ba reajusta lei protesaun labarik antes aprova. Iha ne'e preokupasaun ida-ne'e, sujestaun ida-ne'e mai husi Prezidente Komisaun F, trata asuntu saúde, seguransa sosiál no igualdade jéneru. Deputada Noé da Silva maka foti kestaun ida-ne'e. Tanba dala ruma tuir deputada ninia hanoin nia foti kestaun ida-ne'e tanba ita haree husi, presiza haree husi aspetu hotu-hotu. Atu nune'e hafoin bele foti, hafoin bele reajusta lei protesaun labarik antes aprova. Atu nune'e para ba oin labele difikulta prosesu implementasaun lei ida-ne'e ba oin labele difikulta. Tanba ne'e maka deputada ne'e husu para bainhira kuandu implementa presiza mós halo debate kle'an, haree item por item, atu nune'e para depois de hetan aprovasaun, labele prejudika i labele iha hamosu fali artigu balu maka bele sai prejudika fali ba labarik sira. Dala ruma ida-ne'e maka señora deputada kestiona ida-ne'e para fó hanoin atu oinsá deputadu sira iha Parlamentu Nasionál kuandu aprova lei ruma, além de lei protesaun labarik, nune'e mós ba lei sira seluk, presiza tenke haree i estuda halo didi'ak, oin bele aprova. Obrigadu. Di'ak, ho nune'e ita kontinua ba pájina datoluk nian kona-ba sidade no krime. Iha ne'e mai mós redasaun STL deside ona informasaun ne'ebé maka importante mós, sai hanesan headline ba iha pájina datoluk nian maka Estrada Ermera nakfila sai rai-rahun. Loos duni, iha ne'e kestaun ida-ne'e foti liuhusi deputadu Domingos Lemos foti iha Parlamentu liuhusi plenáriu, tanba tuir deputadu Domingos ninia haree katak iha ne'ebá, iha estrada, kondisaun estrada iha munisípiu Ermera agora daudaun grave tebes. Iha kompañia balu koko ona halo taka rai sira ne'ebé maka kle'an, maibé ho rai-henek de'it. Entaun, bainhira movimentu transporte bá-mai, bá-mai, rezulta fila fali rai-henek, rai-rahun, anin mai semo tun-sa'en, piór liután maka komunidade sira ne'ebé maka hela besik, sira-nia uman falun ho rai-henek de'it, ho rai-rahun de'it. Ida-ne'e maka deputadu foti kestaun ida-ne'e, tanba antes ne'e mós, deputadu mós hateten katak iha antes ne'e, husi parte Ministériu Obras Públiku hateten, promete ona katak sei tau prioridade ba kondisaun estrada parte Ermera nian. Maibé, realidade to'o ohin loron, udan komesa tau fali ona, seidauk iha alternativa ruma maka hadi'a estrada ida-ne'ebá. Tanba ne'e maka husi ida-ne'e hatudu deputada fó sai para atu nune'e fó hanoin ba governu kona-ba estrada. Iha ne'e mós, iha ne'e mós ko'alia kona-ba husi deputadu bankada Fretilin, Dário Madeira, mós kestiona kondisaun estrada iha parte munisípiu Viqueque, iha ne'ebá, liuliu iha postu administrativu Uatucarbau, iha ne'ebá kondisaun estrada ne'ebé maka aat, tinan hira liubá, governu fó fiar ba kompañia balu ba sobu estrada sira ne'ebé atu hadi'a fila fali, maibé depois de atiru tiha, to'o ohin loron husik de'it, nunka para atu realiza. Entaun, prejudika ba komunidade sira ne'ebé maka hela iha área ne'ebé maka rurais. Tanba ne'e maka ho situasaun ida-ne'e presiza mós governu tau atensaun ba situasaun ida-ne'e. Se ita husik de'it hanesan ne'e, maka hanoin komunidade nafatin sai hanesan vítima dezenvolvimentu, ba vítima ba dezenvolvimentu ukun rasik an ida-ne'e. Tanba ne'e maka deputadu sira foti tuir loloos ida-ne'e, parte governu liuhusi Ministériu Obras Públikas tau ona ba kestaun, tau kestaun ida-ne'e sai hanesan preokupasaun ne'ebé maka buka alternativa atu bele hadi'a. Di'ak, nune'e ita nafatin iha pájina datoluk nian kona-ba sidade no krime, iha ne'e mai mós informasaun ne'ebé maka importante loos kona-ba udan oras ida Dili inundasaun. Klaru, tebes duni, ita ko'alia kona-ba udan iha fulan rua ba kotuk fulan tolu bailoron. Maibé derrepente hanesan ohin ita hotu-hotu haree iha Dili laran, derrepente udan tau. Loos. Foin tau bosok de'it, Dili laran, ita bele dehan Dili sai hanesan tasi. Loos. Iha fatin balu ne'ebé maka uluk bee la tun, bee ba, bainhira udan boot mós bee suli normál, maibé agora fatin sira-ne'e sai fali ona fatin ne'ebé maka prejudika, ameasadu boot ba komunidade sira-nia moris liuliu iha kapitál Dili. Udan foin tau bosok, bee nalihun ba fatin-fatin. Hanesan ita haree husi parte área hudi laran ba to'o delta, iha tempu uluk, bainhira kuandu udan tau, valeta sira-ne'e, bee tuir nia dalan, ne'e bee nunka halai sai ba estrada. Maibé, agora problema ba ita mak ne'e. Governu haree ka lae liuhusi autoridade munisípiu Dili kontrola ka lae. Tanba valeta sira ne'ebé ita ko'alia labele ko'alia dook liu, ita ko'alia de'it valeta sira ne'ebé mak iha Delta nian. Agora xineza sira mai taka husi rohan ba rohan. Entaun, oinsá maka kuandu udan tau bee bele la'o tuir dalan. Se valeta sira-ne'e taka husi rohan ba rohan, com certeza prejudika mós ba maluk sira ne'ebé mak servisu saneamentu sira atu hamoos. Tanba se sira tama ba oinsá. Soor metin hotu, tan ne'e mak fo'er tama laran, buat hotu-hotu fo'er tama laran, bainhira naktiba iha laran, sira labele tama ba para atu hamoos. Tanba ne'e mak kria bee halai tuir fali estrada, bainhira udan tau bosok mós bee sai ona. Nune'e mós hanesan parte Balide, hanesan Horisehik, Caicoli, parte sira-ne'e kuandu udan tau bosok, bee ita bele dehan halo komunidade sira moris trankadu, sira atu oinsá. Tanba ne'e, tuir loloos, situasaun iha sira hanesan ne'e, parte governu liuhusi munisípiu Dili presiza mós sama atensaun ba xineza ka komunidade sira ne'ebé maka halo uma, komunidade sira ne'ebé maka saida, tenke sama atensaun ba, sira mós tenke haree para atu labele taka metin bee dalan sira-ne'e mak governu lakon osan barak hadi'a. Governu bele lakon osan hadi'a valeta sira-ne'e, hadi'a drainase sira-ne'e. Maibé, fila fali ba komunidade, fila fali ba ita, kuandu la iha konsiénsia hamoos, hakarak ka lakohi, udan mai, bee tenke halai ba dalan. Liuliu hanesan xineza sira ne'ebé mak agora daudaun ita haree iha Delta, husi ba, hudi laran ba to'o Delta ne'ebá, bee dalan ne'ebé mak uluk halo luan boot ida, maibé taka metin hotu. Entaun oinsá mak bee bele sai, labele. Ida-ne'e mak presiza governu tenke sama atensaun ba ida-ne'e. Governu labele hanoin de'it ba, oh, orsida, oh, be, komunidade oan sira mak osan la iha, fa'an moda no sira ba duni. Ida-ne'e labele. Haree mós kestaun sira hanesan ne'e. Obrigadu. Di'ak, nune'e ita kontinua fali ba iha pájina dahaat nian, kona-ba edukasaun no umaniora. Iha ne'e mai mós redasaun deside ona informasaun ne'ebé maka importante loos iha pájina dahaat nian maka INCT aprezenta rezultadu peskiza sientífiku. Ami ida-ne'e mós kona-ba aprezenta rezultadu peskiza ne'e loos, iha ne'e kestaun ida-ne'e, Institutu Nasionál Siénsia Teknolojia, aprezenta rezultadu peskiza siénsia 2022, ho tema promove koñesimentu sientífika no teknolojia iha Timor-Leste. Ida-ne'e aprezenta husi Prezidente Konsellu Ezekutivu ICNTL, José Cornélio Guterres, bainhira hasoru iha ne'ebá. Ida-ne'e maka, ida-ne'e mós kona-ba sientífiku mós importante ida ba setór edukasaun, presiza duni dezenvolve, tanba ne'e maka parte ida-ne'e hola inisiativa atu buka oinsá para hakle'an liután setór ida-ne'e, mantein sira buka para atu, tanba ne'e maka sira halo peskiza, rezultadu peskiza agora daudaun sira komesa, maka aprezenta daudaun ona iha ne'e. Di'ak, nune'e kontinua pájina dalima nian, ne'ebé maka informasaun importante loos, ho nia títulu, tenke atensaun ba ai-moruk la iha. Loos duni hanesan ohin iha ita editoriál mós ita foti kona-ba kestaun ai-moruk la iha. Loos duni ida-ne'e la sees husi ida-ne'ebá, tanba preokupasaun ida-ne'e, tanba saúde ema nian importante, saúde sidadaun nian importante. Tanba ne'e maka ita ohin mós foti kestaun ida-ne'e, sai hanesan ita-nian títulu importante ba ida-ne'e para atu nune'e fó hanoin efikás fali ba governu, liuhusi Ministériu Saúde, oinsá bele haree tau importánsia ba problema ida-ne'e. Loos, nune'e ita kontinua pájina neen nian, pájina ekonomia, ne'ebé maka redasaun mós deside informasaun ne'ebé importante loos, ho nia títulu, Governu sei finaliza akordu konektividade aéreu nasaun lima. Ita ko'alia kona-ba ekonomia kona-ba planu governu sei finaliza akordu konektividade aéreu ba nasaun lima. Ita nasaun independénsia, presiza mós halo duni hanesan ohin ita dehan, halo relasaun, la'ós relasaun polítika de'it, maibé presiza mós ba relasaun ekonomia. Tanba ne'e maka governu ida-ne'e, iha oitavu governu konstitusionál ne'ebé maka lidera husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, iha planu ba oin sei finaliza akordu konektividade aéreu nasaun ho nasaun lima. Di'ak, kontinua ba pájina hitu nian, pájina desportu, ne'ebé maka sai mós headline ba iha pájina desportu nian, maka defisiente kontinua partisipa iha atividades desportiva. Loos duni, iha ne'e mós ita ko'alia kona-ba partisipasaun defisiente nian ba desportiva. Ita haree katak iha rai barak, maske ema nian sidadaun mós balu ho kondisaun defisiente, maibé sira mós, parte governu liuhusi ministériu ne'ebé mak relevante organiza, sira mós hola parte iha atividade sira hanesan ne'e. Tanba ne'e maka, ida-ne'e maka, ita Timor-Leste mós presiza tebes atu nune'e para motiva sira, sira mós bele hola parte atividade sira hanesan ne'e, para sira labele lakon sira-nia esperansa, sentimentu, esperansa, katak sira ne'e abandona, maibé lae. Governu nafatin mantein, la haree ba kór, la haree ba saida, maibé governu mós fó hanesan planu ne'ebé mak husi governu para atu fó tempu ba sira mós bele hola parte atividade sira hanesan. Ya. Di'ak, ha'u kontinua ba pájina 18 nian, pájina bahasa, maibé ita kontinua kedas ba iha pájina sia, pájina opiniaun, ne'ebé mak ohin ita liu ona. Ne'e mós, kontinua kedas ba pájina 10 nian, pájina jerál. Kona-ba tribunál julga kazu hadau telemóvel iha kareta laran. Loos duni, tribunál horisehik halo julgamentu ba arguidu ne'ebé maka koko tenta hadau lejada ho inisiál ZS nia telemóvel iha kareta laran. Iha ne'e ita foti kona-ba ida-ne'e tanba iha problema ne'ebé maka akontese bainhira lejada ne'e sa'e mikrolet diresaun atu ba Balide servisu, iha dalan klaran bainhira mikrolet para, arguidu mós sa'e hamutuk, maibé arguidu sa'e ba, ho ida-ne'e arguidu koko, arguidu hadau lejada nian telefone. Tanba ne'e maka lejada lori aktus ida-ne'e hato'o keixa ba parte seguransa, ne'e maka ohin loron sira lori malu ba tribunál hodi halo julgamentu. Loos. Ohin ita kontinua ba iha pájina 11, pájina kontinuasaun. Ohin ita kontinua kedas ba iha pájina 12 nian, ne'ebé maka STL publika kona-ba figura. Loos duni, ohin mós ita iha pájina ikus kona-ba figura, ita halo profile ba Doutór Raimundo Pinheiro Magno. Sin. Deskulpa, iha ne'e ita foti títulu kona-ba lori kuda tula ai-moruk ba suku Mindelo. Loos duni, maske ida-ne'e maka hatudu katak profisionál, nia hadomi ninian profisionál. Ita la'ós dehan katak buat hotu-hotu ita hein de'it, hein de'it, presiza kareta, presiza motór. Maibé inisiativa ida-ne'e maka mai husi Doutór Raimundo, inisiativa ne'ebé maka di'ak, ida-ne'e maka nia hadomi nian profesi i hadomi ninian komunidade ne'ebé maka iha ninia knaar fatin ba, ho situasaun ne'ebé maka oioin, maibé nia iha alternativa seluk, bele lori ai-moruk ba to'o iha komunidade nia leet, hodi nune'e atende komunidade nian saúde ne'ebé maka iha. Tanba ne'e maka ida-ne'e hanesan modelu ida-ne'e maka di'ak hatudu katak ne'e maka hadomi profesi. Di'ak, obrigada barak ba esplikasaun hotu, señór editór. Ya, obrigadu. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e maka rohan ba iha programa editoriál ba edisaun STL ohin loron nian. Tanba ne'e, ita sei hasoru malu fali iha loron aban ho publikasaun ne'ebé la hanesan. Ha'u Efigénia da Costa, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigadu wa'in no loron di'ak.